أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أنت الأول فلا قبلك شيء، وأنت الآخر فلا بعدك شيء، وأنت الظاهر فلا فوقك شيء، وأنت الباطن فلا دونك شيء. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إنا نسألك الإخلاص والصدق بالقول. السلام عليكم ورحمة الله جميعا وبركاته. Su ulian u kinapamugi endu pedtatanu sa lekanin a Allahu Ta'ala, pangenin tanu sa kanu Allahu Ta'ala, pembarakaten u Allahu Ta'ala su tilenduan u umul tanu sia sa kanu dunya, endu sia tanu maluyud ikuyug u Allahu Ta'ala sa kanu manga taw a gasuatan u Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maitu na ya tanu den embitialan saguna na isa a hadith u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a nakaukit makipantag sia sa isa a tudtulan a napanudtul nin sa kanu manga tagapeda nin, su manga sahaba, su manga ashab, manga tagapeda nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aden isa a kutika a su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pinanudtul nin sa kanu manga tagapeda nin i manga taw a nia a ashabul ukhdud. Binedtuan endu nalabit sia sa kanu Qur'an, sia sa Surat Al-Buruj, i namba su manga taw a nabedtuan sa ashabul ukhdud. Nakaukit i nia sia sa kanu hadith. Sia nakaukit sa kani Suhaib, nasuatan u Allahu Ta'ala sekanin. Saben-sabenal sa kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aden isa a kutika a napaliu sekanin sa katigan endu napaliu sekanin sa tudtulan, tig i Suhaib. Sa ya ba nia tudtulan, nia ba nia tudtulan u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tig i Suhaib, na kana malikun, aden isa a datu, fi man kana qablakum. Aden isa a datu, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a naaden sa kanu una nanu. Aden isa a datu a naaden sa kanu una nanu, una nan a da tanu pan, da kanu pan makasia sa kanu dunya na aden nauna salkanu a datu. A tu ba a datu, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na wa kana lahu sahir. Aden salkanin i paaamat, aden salkanin i pasisihar, aden salkanin i papakuriat, ya nin mana na sahir, aden salkanin i sahir. Falamma kabura, aw falamma kabira. Guna den su pegkatua den, bagiseg den su sahir u tu ba a datu, ya maitu na pegkatua den na nakambuku su tu ba a sahirin, su tu ba a paamatin. Sa ya nin nakambuku sa kanu datu ba tu, tig u Rasulullah, na tig nin, "Inni qad kabirtu. Fab'ath ilayya ghulaman u'allimahu sihra." Saben-sabenal salaki, tig u sahir sa kanu datu, Datu, tigin, na saben-sabenal a salaki na pegkatua ku ren endu matua ku ren sa saguna ba nia a katitimpuan. Sabap sa matua ku ren na pangilay ka ren, tigin, atawa ka pangilay ka ren, tigin, sa wata. Atu ba a wata na mapamandu ku sa kanu ukit a kasihir. Tu ba a wata na katabunan ku sa kanu ilmu ku a nia makipantag sa kasihir. Faba'atha ilaihi ghulaman yu'allimuh. Nia ren mambu pinggula nu datu na napapangilay ren sekanin sa wata a mabaluy a mapamandu nu tu ba a sahir a katabunan nin sa kanu ilmu nin antu, ya maitu na su kapenggalebek sa kanu sihir. Guna ren sa lumudsu ren su napamili nu datu mangagi sa kanu sahir. Fakana fi tariqihi idha salaka rahibun. Faqa'ada ilaihi wa sami'a kalamahu. Fa'a'jabahu. Fakana idha ata as-sahira marra bir-rahibi wa qa'ada ilaihi. Guna ren sa lumudsu ren su wata mangagi sa kanu pasisihir, kanu sahir, na nangka pan ka su walay nu wata a napamili nu datu a papangagin sa kanu sahir, su walay nin endu su walay nu sahir na sia sa kanu lalan a bagukitan u wata a ibawang nin lu sa kanu sahir, lu sa kanu guru nin, lu sa kanu bamandu salkanin a sahir, na aren besen sia sa kanu pagetan u walay nilan, ya maitu sia sa kanu lalan, i rahib, sia salkita, na aden ilmu nin, ilmu nin antu na kapalitiaya sa kanu Allah, kapadtunggal sa kanu Allah, ya mana na sikritu i kinandalepa nu tu ba a rahib, kagina amaingka katawan u datu na sigurado a ipaimatay nin, sigurado a siksan nin, sigurado a piyamatayan nin su tu ba a rahib, sia na aden mindalepa sa kanu pagetan u walay nu wata endu walay nu guru nin, ya maitu na su sahir. Guna den su maitu ba i nanggula, gaziman u rahib, gaziman u aden ilmu nin, gaziman u taw a pendalepa sa sikritu i kinandalepa nin kagina ya nin Kadnan na su Allah, i aren umanggay a pedsagar a wata, na nasugat a ginawa nin i idsan nin i wata ba nia. Guna nin bagidsai, endaw bagangay i wata nia a malibes i kapedsagar nin lu sa kanu walay nu rahib. Nia nadtalu nu wata, na tigin saki man, tigin, i napamili nu datu a makapangagi. Saki man, tigin, i napamili nu datu a makapangagi, makakua katabunan u sahir sa kanu ilmu nin. Sabap sa kanu tu ba na nalidu i ginawa nu rahib. Kagina amaingka di mapinda su tu ba a galebekan na lemangkap endu gadakel su pidtalu a kapedsihir, kapenggalebek sa kanu masla a kasakutuan, kabinasan lu sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nia pinggula nu rahib sa kanu wata, uman den semagar su wata na pauten. Pauten u rahib su wata, kapamandu nin sa kanu lekanin a ilmu, ya maitu na su kapadtunggal sa kanu Allah. Tu pan kapatalusan nin lu sa kanu rahib su tilenduan u kabangagi nu wata sa kanu sahir. Su tilenduan u kabangagi nu wata sa kanu sahir Na bangagi mambu su wata lu sa kanu rahib. Nia bangagian u wata lu sa kanu rahib na su kasalig sa kanu Allah, su kapadtunggal sa kanu Allah, di kapasimbul sa salig sa kanu Allah. Na tu ba i nakabamula nu rahib sa kanu wata. Bamulan bun mambu nu sahir. Bamulan bun mambu nu sahir su wata. Na maitu ba mambu i nanggula. Nia kapanam ka aden isa a kutika, aden isa a kutika a aden lalan, a nia ba a lalan na ipenggileka nu madakel a manga taw. Nia ba a lalan na ipenggileka nu madakel a manga taw. Kagina tu ba a lalan na aden lun i dabbah, dabbatun azimatun wa qad hasabatin nas. Tu ba a lalan na aden lun i malanap-lanap, a masalig a malanap-lanap. Upama nin na aden lun i manga halimaw, aden lun i manga lipay a manga masalig, andaw den i pedsagad lu ba na ya den kadakelan a gatamanan u pedsagad na di den pakambuat. Ya den gatamanan, ya den kadakelan a gatamanan u pedsagad kanu tu ba a lalan i pegkagilek ba tu nu manga taw na di den pakambuat su pedsagad kagina pegkanen u manga alimaw, pegkanen u manga binatang a ya maitu na dalem u tu ba a lalan a ipegkagilek u manga taw. Sabap sa kanu tu, nia mambu pinggula nu wata na tig nin batalun. Faqala, "Al-yawma a'lam." Atawa ka tig nin, saguna ba nia tig nin, "Al-yawma a'lam." Nia nadtalu nu wata na tig nin angayan. Inangayan nu wata su tu ba a dalepanan endu su tu ba a lalan a ipegkagilek, ipenggileka nu madakel a manga taw ka di gasagadan. Kagina saguna ba nia tig nin a kutika atawa ka gay na sia ku ba tig nin katawan, as-sahiru afdal amir rahibu afdal. Sia ku ba tig nin katawan na endu mabatalu. U ngintu tig nin nia mangasi i inipamandu nin na su sahir, su paaamat, atawa ka nia mangasi su inipamandu nin na su rahib, ya nin maana na su ya nin inipamandu na su kapadtunggal sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Minukit su wata sa kanu tu ba a mapasang, minukit su wata sa kanu tu ba a ipenggileka a lalan. Ya pinggula nu wata na guna sekanin bagukit. Guna sekanin bagukit su wata na nia nin den ba su halimaw, nia nin den ba su nipay a masalig a nipay a bagayan lu sa kanu lalan. Fa akhadha hajaran. Nia na pinggula nu wata na kinumua sekanin sa watu. Faqala, sa ya pidtalu nu wata, "Allahumma in kana amrur rahibi ahabba ilayka min amris sahir, faqtul hadhihid dabbah hatta yamdiyan nas." Faramaha faqatalaha wa madan nas. Guna su maitu ba na inindua nu wata sa tig nin, amaingka tig nin i tig nin Kadenan u rahib, pediakap sa kanu rahib, amaingka tig nin ya kaaden u inipamandu nu rahib sa laki i namba tig nin i pakasugat san sa leka, namba tig nin i gasugatan nengka, namba tig nin i pakatidtu kimun sa kanu inipamandu nu sahir sa laki, na nangkung ba ka imatay ka sa laki i nan a malanap-lanap a ipenggagilek u manga taw. Tupan ka inibante nin den, inibante nin su watu, Binantay nin sa watu a bagami nin endu kinua nin. Endu den i kinabantay nin lun. Faqatalaha, na minatay. Sabap sa ya nin inindua na su dua su inipamandu nu rahib salkanin. Na ilay nu manga taw i maitu ba i natamanan. Guna su maitu ba, fa atar rahiba fa akhbarahu, na mimbalingan sekanin lu sa kanu rahib su wata, kagina naamal nin sa mapia i nia besen nakatidtu a inipamandu salkanin. Nia besen nangasi i pamandu inipamandu salkanin. Na su inipamandu nu rahib, pinamanudtul u wata sa kanu rahib i su langun u natamanan nin sa kanu tu ba a, ya nin maana na lugar, atawa ka tu ba a bagukitan, tu ba a lalan a ipengkilka nu manga taw. Faqala lahur rahib, nia den pidtalu nu rahib salkanin guna su limu sekanin. Bunayya, tig nin, ay bunayya. Tig nin, sekaniya a wata, antal yawm afdalu minni. Saguna ba nia, tig nin, a kutika na seka den, tig nin, i mas labi i kabia nin sa laki. Seka den, tig nin, i mas labi i kabia nin sa laki. Qad balagha min amrika ma ara. Endu nakauma, tig nin, salkanan. Nakauma ka den, tig nin, sa kanu nganin-nganin, nakauma ka den, tig nin, sa kanu lugal. Nakauma ka den, tig nin, sa kanu matamanan. A ya nin maana na nganin-nganin a gasanden ku a mauma nengka. Nia ku, tig nin, makadtutuma salka. Wa innaka satubtala. Saben-sabenal salka na da den kabalisin na mabatalu ka den sa kanu namba a ya nin maana na nauma nengka. Nia ku, tig nin, makadtutuma salka, tig u rahib. Nia nin maana na su gulu nin, su namandu salkanin. Fa inibtulita fala tadulla alayya. Amaingka, tig nin, ka mabatalu ka. Ya nin maana na amaingka, tig nin, ka masigkem ka, amaingka katawan u datu nu nia ba a dalpa i mamba nia besen nangasi a inipamandu salka, na su inipamandu ku salka, dikena inipamandu nu sahir salka. Apia ten, tig nin, i midsa salka sa tenganin i gulu nengka, tenganin, tig nin, i namandu salka, na bagenin ku salka, tig nin, i di aku nengka, tig nin, ipedtutu, di aku nengka, tig nin, ipedtutu amaingka isa kanilan. Sabap sa kanu tu ba na nakauma den su kabangasi nu inipamandu nu rahib sa kanu wata. Sa pedtaligamut den su wata sa kanu manga taw a aden manga sakit nin. Su manga taw manga buta, su manga taw manga dala buk nin, su manga taw manga bisug, su manga taw manga maug, na penggamut-gamut den su wata. Ugaid na nia ipenggamut u wata na dikena su inipamandu nu sahir. Tinagak den u wata su inipamandu nu sahir salkanin ka di bun pakangguna, nia nin inipangamut na su inipamandu nu rahib salkanin. Pidsan ka maitu ba i nauma nu wata, na bali a taligamut den sekanin. Sa ya nin ipenggamut na su kahanda endu kapegkagaga nu Allahu Ta'ala, na pinanutuman sekanin u namandu salkanin mana su rahib, sa amaingka aden midsa salkanin, endu nakabpun i namba a ipenggamut nin, na di nin itutu i lu besen nakabpun sa kanu rahib, dikena lu nakabpun sa kanu sahir. Sabap sa kanu mamba a natamanan, aden isa a kutika, fasami'a jalisun lil malik kana qad amiya, fa atahu bihadaya kathirah, faqala: Ma hahuna laka ajma' in anta shafaytani. Faqala: Inni la ashfi ahadan, innama yashfi Allah. Innama yashfi Allah subhanahu jalla fi ula. فإن آمنت بالله سبحانه وتعالى دعوت الله فشفاك. فآمن بالله. فآمن بالله فشفاه الله. Nangka pan ka aden isa a kutika, aden isa a kutika, lu sa kanu pendatuan, aden isa a mama a lu sekanin galalayun bamagagayan sa kanu ubay na ayanan, kursi nu datu nu tu ba a dalpa. Nakineg nin i aden isa a wata, nakineg nin i aden isa a wata a pedtaligamut. Endu taligamut, penggamut sa baw, penggamut sa buta, penggamut sa bisu, penggamut sa endaw den san a manga sakit. Inangayan nu nia ba a ami, inangayan nu nia ba a buta, a gasaligan u datu ka sia den mismu papegkekelebenen nu datu sa kanu ubay nu kursi nin, bagayanan nin, sia sa kanu mimbar nin. Limu i nia ba a buta lu sa kanu wata. Pidtapikan nin sa manga mapia a manga hadia a enggan nin sa kanu wata. Taman sa guna makauma su tu a buta lu sa kanu wata, na inidul nin su inenggan nin, ibagenggan nin sa kanu wata. Inidsa pamun nu tu ba a kasaligan u datu a buta, atawa ka, uway, buta, a limu sa kanu wata a taligamut. I tig nin, ninganin tig nin i makaumang ku sa kanu nia a pidtapik ku sa leka, asal bu na kagamutan aku nengka. Ninganin i inisumpat u wata sa kanu tu ba a kasaligan u datu a buta? Ia inisumpat u wata na tig nin, saben-sabenal tig nin sa laki na di aku man tig nin pakagaga bangamut, endu kena aku man tig nin taligamut. Ugaid tig nin na langun a papenggamut anan sa laki, na nia tig nin penggamut lun na su Allahu Subhanahu wa Ta'ala a tunggal. Su Allahu Subhanahu wa Ta'ala a isa-isa nin. Su Allahu Ta'ala tig nin a da kaped nin. Da kaped nin sa kabangimatay, da kaped nin sa kabanguyag, da kaped nin sa kabamerizki, da kaped nin sa kanu langun-langun kapedtiakap nin sa kanu langun-langun nu kagaisa. Pidsa nengka man tig u wata na فإن آمنت بالله سبحانه وتعالى. Amengka tig nin ka palitiayan nengka su Allah, palitiayan nengka i Kadenan ku ba nia, palitiayan nengka su Allahu Ta'ala, na mageni aku lu sa kanu Allahu Ta'ala, endua aku lu sa kanu Allah sa gamutan ka nin, فشفاك, na da den man tig nin kabelis nin na gamutan ka nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Palitiaya ka tig nin i Kadenan ku, tig u wata sa kanu kasaligan u datu a buta. Ka amengka palitiayan ka tig nin, na indua aku sa ka lu sa kanu Allah sa gamutan ka nu Allah, na gamutan ka man nu Allah. Nia pinggula nu tu a buta a minangay lu sa kanu wata a kasaligan u datu, فآمن بالله. Nalitiaya sa kanu Kadenan u wata. Ya maitu na nalitiaya sa kanu Allah, فشفاه الله. Na ginamutan mambu nu Allahu Ta'ala su tu ba a wata, atawa ka su tu ba a buta a kasaligan u datu. Guna kagamuti su buta a ginamutan u wata a kasaligan u datu, ka sia nin den mun mismu pabagayanen sa kanu ubay nu ayanan nin. Na ninganin i pinggula nu tu ba a nagamutan? فأتى الملك فجلس إليه كما كان يجلس. Mimbalingan su tu ba a ginamutan u wata. Sa mana pakailay den sekanin. Minayan sekanin baluman lu sa kanu pabagayanan u datu salkanin. Sa mana su gayaman nin a kabagaya nin. Nailay nu datu sekanin i naawa su kinabuta nin. Nailay nu datu i nakaulit su kapegkailay nin. فقال له الملك: من رد عليك بصرك؟ Nia pidtalu nu datu salkanin na ninan tig nin, tenganin tig nin i napailay salka? Ninganin i sabapan tig nin a, ninganin tig nin i sabapan a ya nin maana na kinailay nengka? Di ngin tig nin i sabapan a kinaulit a kapagkailay nengka. Nia na edtalu nu ya pidtalu nu tu ba a kasaligan nu datu a buta sekanin paganayan, na tig nin, o Rabbi, nia tig nin napaulit sa kabagilay ku a nia na su Kadnan ku. Qala, nia na edtalu nu datu, awalaka rabbun ghairi? Aw tig nin, aren besen kadnan ka sa aku salaki? Nia na edtalu nu datu. Awalaka rabbun ghairi? Awalaka rabbun ghairi? O aren besen tig nin kadnan ka a sala ku pamun salaki? Qala, ya na edtalu nu kasaligan nu datu a buta sekanin paganayan, Rabbi wa rabbuka Allah. Uway tig nin, Kadnan ku i tu ba. Wa rabbuka Allah. Endu Kadnan ka pan, ka dikena seka tig nin i kadnan. Ya nin maana na nakua nu datu, nakua nu wata menggat i tu ba a kasaligan nu datu. Nia pinggula nu datu, fa akhadhahu, falam yazal yu'adhdhibuhu hatta dalla 'alal ghulam. Nia nanggula, inipakua nu tu ba a datu su tu a kasaligan nin a buta paganayan a nakailay ren sabap sa ginamutan nu Allah. Taman sa da ren mapinda su kinapasiksa nin, inipabetay nin, inipabartulina nin, langun den a siksa na inisiksa nin sa kanu tu ba a nalitia sa kanu wata ka ginamutan sekanin nu Allahu Ta'ala, inagag nin sia sa kanu luk a malinawag, bagagagen. Guna su maitu ba i nanggula. Hatta dalla 'alal ghulam. Taman sa nakauma su tu ba a bitia sa kanu wata, taman sa inipakua nu datu su wata, faji'a bil ghulam. Na nakauma su wata, nakauma ren, nakua ren su wata, inipakua nu datu. Faqala lahul malik. Pidtalu, nia menem pidtalu nu datu sa kanu wata. Hay tig nin, bunayya, qad balagha min sihrika ma tubri'ul akmah wal abras wa taf'al ma taf'al. Qala inni la ashfi ahadan, innama yashfi Allah. Fa akhadhahu falam yazal yu'adhdhibuhu hatta dalla 'alar rahib. Guna su maitu ba na nia na edtalu nu datu sa kanu wata. Na tig nin, seka nan tig nin a wata. Nakauma tig nin i tudtulan sa leka, endu nakauma tig nin i palaunia-unian sa leka sa seka a wata, na ya ren tig nin nauma nu leka a sihir. Leka a napangagian. Leka a kapedaligabut, kapedalinggamut. Na pakagaga ka ren penggamut tig nin sa buta. Pakagaga ka ren penggamut sa rabuk nin, manga tapilak, manga mau, manga bisu, gagamutan ka tig nin. Na ya na edtalu nu wata, saben-sabenal tig nin salaki, na dikena aku tig nin bangamut, di aku tig nin pakagaga bangamut, ugaid na nia bangamut sa kanu langun nu papenggamut salaki, na su Allahu Subhanahu wa Ta'ala a Kadnan ku. Guna makineg u datu i maitu ba i nadtalu nu wata, siniksa nin, inipasiksa nin menem su wata, taman sa ipapedtalu sa kanu wata endaw nin napangagian i namba a ya nin maana na ibangamut nin sa kanu madakel a manga taw. Aren pasad u wata silan sa kanu rahib sa di ren a benal labiten i nia namandu salkanin, aren namandu salkanin endu endaw i tu. Ugaid na sabap sa makasimpit i taw, sabap sa masiksa ren su taw, sabap sa kapasangan ka ren, di nengka ren katawan i ngin i ipapegkiran sa leka sa kapapegkapasang sa leka, na da ren man ka apia ngin den na makauni ka bun, apia ngin den na da ren makagaga, na nakatutu nu wata su rahib, atawa su napunan u ilmu nin, ya maitu na kapenggamutan, sa ya ipenggamut na su kapegkagaga nu Allah Subhanahu Jalla fi Ula. Inipakua nu datu su rahib na limud sa telu kataw. Ya ba tu na limud a telu kataw na su kasaligan u datu a buta paganay a nakailay sabap sa ginamutan nu Allah. Ikarua na su wata mismu. Ikatelu na su namandu sa kanu wata. Nia kapanakaya pidtalu nu datu. Faqila lahu, ya pidtalu nu datu sa kanu tu ba na tig nin, irji' an dinik. Fa aba, fada'a bil minshari, fawudi'a fi mafriqi ra'sihi, fashaqqahu hatta waqa'a shiqqah. Thumma ji'a yajlis al-malik, faqila lahu, irji' an dinik, fa aba, fawudi'a al-minshar fi mafriqi ra'sihi, fashaqqahu hatta waqa'a shiqqah. Guna nin makua su, guna den mabulig su telu kataw, su rahib, endu su bamagagayan a buta sia sa kanu ubay nu datu, mimbar, kursi, bagayanan nu datu, ya inuna nu datu midsa na su rahib. Sa ya nin inidsa sa kanu rahib na tig nin, itagak nengka i agama nengka. Itagak nengka i agama nengka. Nia kadtalu na ya nengka Kadnan na saki. Itagak nengka i endusa na agama nengka. Sabap sa natenged endu napalut i palitia sa kanu Allahu Ta'ala kanu rahib. Na fa aba, da nin a benal itagak su agama nin. Ya maitu na kapedsalig sa kanu Allahu Ta'ala. Kinemua su datu sa minshar. Ya maitu na naget. Kinemua sa get. Inibetad sia sa kanu ulu nu rahib. Inisambal-uman. Ipedtagak nengka i agama nengka atawa ka dili. Nia nin pidtalu na di ku isambi i agama ku sa kanu endaw i matamanan ku, endaw i manggula ku, na di ku isambi. Inipaget u datu su rahib na naupak sekanin sa dua kaupakan, ya mana na ginet sa iniganat sia sa kanu ulu nin, taman den sia den sa kanu baba, natebi su rahib, minatay su rahib, sa ya sabap a kinapatay nin na da makeng su akida, ya maitu na su kinatiwala, su kinasalig salkanin a Allah, kinapalitia salkanin a Allahu Ta'ala. Guna den matebi su rahib, limu menem su, inipakua menem su kasaligan u datu paganay a sia bamagagayan sa kanu ayanan, ubay na ayanan u datu. Maitu ba i inidsa nu datu salkanin, pedtagaken ka i agama nengka a inipamandu nu rahib endu inipamandu nu datu, inipamandu nu wata salka. Ya nin pidtalu na tig nin di ku pedtagaken. Da tig nin Kadnan, ya tabia na su Kadnan u rahib endu su Kadnan u wata. Tinebi bun sa luk su tu ba a ya nin maana na kasaligan u datu, natebi sa luk. Na inu wata i tinebi endu naupak den su dua kataw a tampil nin. Ya maitu na su rahib endu su ginamutan nin a kasaligan u datu a nakua nin da'wa sa la ilaha illallah. Ya nin maana na da Kadnan, ya tabia na su Allahu Subhanahu Jalla fi Ula. Thumma ji'a bil ghulam. Guna menu wata i tu ba na nia den initundug na su wata. Inidsan su wata, irji' an dinik. Tangke ka tig nin itagak nengka i agama nengka anan a napangagian nengka. Fa aba, fadafa'ahu ila nafarin min ashabihi. فقال: اذهبوا إلى جبل كذا وكذا، فاصعدوا به الجبل، فإذا بلغتم ذروته، فإن رجع عن دينه وإلا فاطرحوه. فذهبوا به فصعدوا به الجبل، فقال الغلام: اللهم اكفنيهم بما شئت، اللهم اكفنيهم بما شئت. فرجف بهم الجبل فسقطوا. وجاء يمشي إلى الملك، فقال له الملك: ما فعل أصحابك؟ فقال: كفانيهم الله، كفانيهم الله. Guna sa maitu ba, nia pinggula nu ratu, na tig nin, itan kanu tig nin i wata anan. Ilu nu tig nin sa endaw den i pinakamalilis a palaw. Endaw den tig nin i kauma nu lu sa kanu pinakamalilis a palaw. Aden lun ibugan. Na nia nu tig nin nggulan na iugu. Umengka makauma kanu den lu den tig nin sa zirwatah. فإذا بلغتم ذروته. Amengka tig nin ka makauma kanu den lu sa kanu pundu nu palaw. فإن رجع عن دينه وإلا فاطرحوه. Amengka makauma kanu den tig nin lu sa kanu pundu nu palaw, na idsay nu i wata anan, u di nan ipedtagak nin su agama nin. Kagina amengka di nin pamun ipedtagak su agama nin, na iugu den tig nin bangkuitu i wata anan ka iugu sa kanu tu ba a palaw. فذهبوا به فصعدوا به الجبل. Limu den su manga bata nu datu, inenggit nilan den su wata, taman sa minanik den silan sa kanu palaw. Endaw den i kinauma nilan lu sa kanu pundu nu palaw, idtug nilan den su wata sa kanu mambeg a palaw, kanu bugan a manga watu, manga malilis i kababa nin. Mindua su wata, ya inindua nu wata: اللهم اكفنيهم بما شئت، اللهم اكفنيهم بما شئت، اللهم اكفنيهم بما شئت. Ya Allah, tig u wata, seka den i mataw sa endaw den i pakaidan ka sa kanu nia a manga taw. Guna sa maitu ba na kimegkel su palaw. Endaw den i kinakegkel u palaw sa kanu tu ba a kinandua nu wata. فسقطوا. Na langun sinemeggil salkanin na never nangulug. Langun nu bata nu datu a sinemeggil salkanin na never nangulug. Endaw i kinaulug nin? وجاء يمشي إلى الملك. Mimbalingan su wata lu sa kanu datu a pendarekaw, mapia i lekanin a kapedsangkad-sangkad. Nia nadtalu nu datu salkanin: ما فعل أصحابك؟ Ngin tig nin i nanggula, natamanan u manga tagapeda nengka? Ngin tig nin i natamanan nin? Ngin i pinggula nilan? Ya nadtalu nu wata: كفانيهم الله. Tiniakapan aku nu Allahu Ta'ala bun salkanilan, bun sa kanu kawaga nilan, na tiniakapan aku nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Guna sa maitu den ba i nanggula, ya den pinggula nu datu baluman, inipakua nin menem su wata. Lu nin inipadtapik sa kanu luk u lagat. Lu nin inipadtapik sa kanu luk u lagat. فتوسطوا به البحر، فإن رجع عن دينه اذهبوا به فاحملوه في قرقور، فتوسطوا به البحر، فإن رجع عن دينه وإلا فاقذفوه. فذهبوا به، فقال: اللهم اكفنيهم بما شئت. Inipadtapik menem baluman u datu su wata lu sa kanu lagat, luk u lagat. Amengka tig u datu ka makatimel-timel kanu den lu sa kanu luk, kalukan u lagat, na iketi nu i wata anan sa putaw. Tapidan su lawas nin sa putaw ka iulug lu sa kanu lagat. Maitu den ba i pinggula nu tu ba. Yani maana na pinggula nu tu ba a manga bata nu datu. Endaw i kinauma nin lu ba na mindua menem su wata: اللهم اكفنيهم بما شئت، اللهم اكفنيهم بما شئت، اللهم اكفنيهم بما شئت. Ya Allah, seka den i mataw sa kanu nia a manga taw. Seka den tig nin i mataw temiyakap sa laki bun sa kanu niya ba a manga taw. Seka den i gahanda sa nipakay nengka sa kanu nan a manga taw. Kimegkel su safina, su bagara nilan. Na mana, ya nin maana na kimegkel taman sa, faghariqu, nakelir su safina. Taman sa naled su langun-langun u manga taw. Niya bu ra maled na su wata. Wa jaa yamshi ilal malik. Guna su maitu ba i nanggula na nakatapar su wata sa sakataw nin bu. Limalakaw menem su wata, bawang lu sa kanu datu. Faqala lahul malik, ma fa'ala ashabuk? Inidsan menem u datu sekanin. Ngin i pinggula nu manga tagapeda nengka endu ngin i natamanan nilan? Ya inisumpat u wata, kafanihimullahu subhanahu wa ta'ala. Tiniyakapan aku nu Allahu Ta'ala bun sa kanu lekanilan a katamanan, bun sa kanu lekanilan a katilakan, bun sa kanu inisugu nengka sa lekanilan. Guna su maitu den ba i nanggula. Faqala al-ghulamu lil malik, faqala lil malik, ay faqala al-ghulamu lil malik. Guna su apia ngin den i kaimatay na nunggulan u datu a buntal a kaimatay nin sa wata na di bun matay su wata sabap sa kahanda nu Allah. Midtalu su wata sa kanu datu. Ya pidtalu nu wata, innaka lasta biqatili. Innaka lasta biqatili hatta taf'ala ma amuruka bih. Saben-sabenal sa leka tig nin, seka nan a datu. Saben-sabenal tig nin sa leka na apia ngin den man i enggalbeken nengka sa buntal a kaimatay nengka sa laki na di aku nengka man tig nin matay. Apia ngin den i enggulan nengka sa kaimatay nengka sa laki na di aku nengka man tig nin matay ka niya pedtiyakap sa laki na su Allah. Ugaid tig nin na amaingka enggalbeken nengka i ipamandu ku ba niya sa leka na tu pan ba, insya Allah na matay aku nengka. Faqala, ma huwa? Ya nadtalu nu datu na apia ginawa nengka. Pidtalun den ba nu datu, talun den ba nu wata i niya i buntal a kapatay nu datu sa lekanin. Faqala al-maliku, ma huwa? Tig u datu, ngin i buntal a kapatay nengka endu ngin i namba i ipamandu nengka man a sabapan a kapatay nengka? Qala, ya nadtalu nu wata, bulig ka tig nin i manga taw. Bagu ku tig nin talun sa leka na bulig ka tig nin i langun a manga taw sia sa kanu pendatuan nengka. Taman sa budsur ka tig nin sa isa a budsur, poste. Taman sa iket aku nengka lu ba endu ideket aku nengka lu ba sa kanu poste a amainu manga taw. Amainu manga taw tig nin, maiya kanu manga taw endu makineg u manga taw i ngin i ipamandu ku ba niya sa leka a tu ba i edtalu ka sa kapanay nengka sa laki. Thumma khudh sahman min kananati. Kua ka tig nin sa asar a busug, bun sa kanu busug ku. Mauli tig nin na pani ka den i pan nengka su asar u busug ku lu sa kanu busug. Ka busug aku nengka tig nin. Ka su kabusug nengka ba nan tig nin sa laki na sia aku sa pundu na poste a gasandeng u madakel a manga taw langun u pendatuan nengka. Na ya ka tig nin talu sa kanu kabusug nengka sa laki asal a matay aku nengka na Bismillahi Rabbil Ghulam. Bismillahi Rabbil Ghulam. Bismillahi Rabbil Ghulam. Pinggalbek lun nu datu su ini nakakros su wata atawa ka inisia sa kanu poste. Tinendu atawa ka pembusugen den nu datu su wata. Thumma rama. Mauli na binusug nin den. Pidtalu nin i Bismillahi Rabbil Ghulam. Bismillahi Rabbil Ghulam. Bismillahi Rabbil Ghulam. Endu i kinadtalu nin sa kanu tu ba. Nakineg u madakel a manga taw. Pinekasin su busug. Nasugat su wata su laleb u wata sa kanu tu ba a busug. فوضع يده في موضع ما كنت، في موضع السهم، فمات. فقال الناس: آمنا برب الغلام، آمنا برب الغلام، آمنا برب الغلام. Guna den pembusugan nu datu su wata, nasugat su laleb u wata. Endu den i kinasugat u laleb u wata na naamin nu wata su nasugat salkanin a busug u asar u busug nin. Guna nin maami na direct a minatay den su wata. Ini-sacrifice nin i ginawa nin. Guna su mailay nu manga taw i minatay su wata, katawan nu manga taw ini maana na binatya nu datu بسم الله رب الغلام. Na niya nadtalu nu manga taw na آمنا برب الغلام، آمنا برب الغلام، آمنا برب الغلام. Balitiya kami, niya nami den saguna balitiyan na su Kadenan u wata. Niya nami den tig nin saguna balitiyan na su Kadenan u wata. Niya nami tig nin saguna balitiyan, tig u manga taw, na su Kadenan u wata. Wata talented, wata aden hikmah nin, wata aden kaungangan nin, wata a ini-sacrifice nin i ginawa nin. Asal a matutubu su madakel a manga taw. Asal a mailay nu manga taw endu matutubu, endu maanggad su manga taw siya sa kanu kakilala nilan sa kanu Allah. Siya sa kanu kakilala nilan sa timba i bangimatay. Siya sa kanu kakilala nilan sa timba i banguyag. Wata a ini-sacrifice nin su ginawa nin. Asal a maenggat nu kasabutan bun nu madakel a manga taw. Ini ba i benal. Guna pembusugan nu datu su wata, ya nin pinedtu na بسم الله رب الغلام. Ipebpun ku pembedtu su nga nu pedtiyakap endu su nga nu Kadenan nu wata sa kanu niya ba a kapembusug ku. Endu di kinabusug nin lun na inimatay nu Allah su wata. Endu i kinakineg u manga taw sa ya ba san sabap a kinapatay nu wata na sabap sa kanu Kadenan, inimatay sekanin na Kadenan nu wata, dikena niya minimatay lun su datu. Na niya nadtalu nu manga taw na saguna tig nin na niya nami den bagunutan na su Kadenan u wata. Guna su maitu ba, guna su maitu ba, فأتي الملك فقيل له. Aden nakatingguma sa kanu isa a datu sa ya nin nadtalu kanu datu siya sa kanu kasaligan nin. Saguna ba niya tig nin na أرأيت ما كنت تحذر. Gazima-siman ka den saguna tig nin su nganin-nganin a ipegkagilek nengka a manggula. قد والله وقع بك حذرك. قد آمن الناس. Naziman ka tig nin sa saguna ba niya a kutika i su nganin-nganin a ipegkagilek nengka a manggula sa maya den ba a katitimpuan. Saben-sabenal na su Allah subhanahu wa ta'ala na inituman nin endu pinggalebek nin su nganin-nganin a kabensian nengka a manggula sa saguna den ba niya, ya mana na tinuman nu Allah. Tinuman nu Allah. Ya nengka den tig nin i niya den kadakelan na litiya den su manga taw sa kanu Kadenan u wata. Sabap sa kanu tu ba na niya mambu pinggula nu datu, su manga taw na namalitiya den sa kanu Kadenan u wata, min-sacrifice su wata. Na aden mambu napakalut su datu sa madalem a kalut a bogan, a niya ba a bogan na pinalain nin su manga taw, niya ba a bogan na pegkalaw-kalaw, minumbal sa naraka nin i tu ba a datu, na pinalain nin su manga taw, na bagidsan su manga taw. U nintu, entain, من لم يرجع عن دينه فأقمحوه فيها. Entain i di nin tagakan i agama nin, a mana su agama nu wata, na iyugu san ba, tig u datu. Fafa'alu, na maitu den ba i pinggula nu langun u kasakupan u datu, langun u manga taw nu datu, manga bata nin. Na ibagidsan nilan su manga taw pabalain nin. Na bagidsan nilan su manga taw. Bagidsan nilan ngintu i pedtagak nin su agama nin, mana su agama nu datu, wata. Amaingka ya nin sumpat i dili, ka ya nin bun agama na su agama nu wata, ya nin bun Kadnan na su Kadnan nu wata, na direct a ipabagulug. Taman sa san den ba su isa a tudtulan. Hatta ja'at imra'atun ma'aha sabiyyun laha, fataqa'asat an taqa'a fiha. Faqala lahal ghulamu ya ummah. Faqala lahal ghulamu ya ummah, ya ummah, isbiri fa innaki alal haqq. San den ba su tudtulan u isa a babay a aden salkanin i wata a madidu a wata. Inidsan su babay, pendua-dua su ginawa nu wata, babay. Sabap sa gay nin su wata nin a pedtapiken nin. A ya nin maana na manaut pamun. Na inidsan su babay sa ngintu i pedtagak nin su agama, mana su agama nu wata atawa ka di nin ipedtagak. Na ninganin, ya midtalu su wata a pedtapiken nin. Sa tig nin, ya ummah, isbiri, tig nin, ina ku a papedtayan ku, tig u wata a madidu. Tig nin, ina ku a papedtayan ku. Na sabal ka, sabal ka. Pakatigkel ka, itindeg ka nan sa ya nengka Kadnan endu ya ta Kadnan na su Kadnan nu wata. Ya ta Kadnan na su Allahu Ta'ala. Fa innaka alal haqq. Kagina saben-sabenal, fa innaki alal haqq. Kagina saben-sabenal salka, ina ku a papedtayan ku, na nakatindeg ka sa mana sa endaw i benal, endaw i bantang, ya bantang na su Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Guna su maitu na tig u ina nu wata, ya ku Kadnan na su Kadnan nu wata, inug nilan su ina nu wata, apeg u wata, na inidtapik nilan ngulug. Namba su binedtuan a Qur'an sa Ashabul Ukhdud, mibpalaw-palaw a inimatayan, inug sa kanu tu ba a inumbal u datu, a ya nin maana na naraka nin, a pinangugan sa kanu manga taw a ya nin tindeg na ya nin Kadnan, ya nin Kadnan, ya nin panunuaten, da Kadnan, ya tabia na su Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nia a bitia, na bitia a nakaukit sa kani Suhaib, a nalinian nu Allahu Ta'ala sekanin, a katigan u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a nia nakapanudtul a hadith na si Muslim, endu si Imam Ahmad, endu si Tirmidhi, endu si Nasa'i, pat kataw i nanudtul sa kanu nia a hadith, ndalibubuk i hadith. Alhamdulillah, paganin tanu sa kanu Allahu Ta'ala, mbarakat salkitanu i nia a tudtulan u manga taw a Ashabul Ukhdud. Ilay nu sia sa Suratul Buruj, ka mainu i, ya nin maana na, namba manga Ashabul Ukhdud anan, nia ba silan a manga taw. Paganin tanu sa kanu Allah, mbarakat salkitanu su nia a bitia tanu, paganin tanu sa kanu Allah, na nabasan tanu nu Allahu Ta'ala sa kanu langun-langun u matamanan tanu manga mapia. Sia tutulun tanu nu Allah, lalayunen nu Allahu Ta'ala salkitanu su galebekan tanu panunuat sa kanu Allah. Wa shukran. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.